Hai semua, selamat datang ke channel saya. Pernah tak Anda rasa macam, kenapa aku tak boleh fokus nih? Atau, kenapa aku cepat sangat lupa? Benda penting, tenang. Anda tak keseorangan. Ramai antara kita hadapi masalah yang sama. Terutamanya dalam dunia yang serba pantas sekarang nih. Kita sentiasa dibanjiri dengan maklumat, notifikasi sana-sini, dan macam-macam lagi gangguan. Semua nih sebenarnya memberi kesan besar pada keupayaan otak kita untuk fokus dan mengingati sesuatu. Tapi jangan risau. Berita baiknya ialah ada banyak cara yang kita boleh buat untuk asah semula otak kita. Ia bukan pasal magik, tapi lebih kepada sains dan tabiat harian yang kita boleh ubah. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan dengan Anda 7 teknik yang terbukti secara saintifik boleh meningkatkan fokus dan daya ingatan Anda. Teknik-teknik ini sangat praktikal, mudah untuk diikuti, dan yang paling penting, Ia benar-benar berkesan kalau kita amalkan secara konsisten. Jadi, kalau Anda dah bersedia nak jadi lebih produktif, lebih tajam dan lebih hebat, jom kita mulakan. Teknik pertama dan mungkin yang paling penting adalah deep work atau kerja mendalam. Konsep ini diperkenalkan oleh Cal Newport dan ia merujuk kepada keupayaan untuk fokus tanpa gangguan pada satu tugasan yang mencakup. Bayangkan, Anda peruntukkan satu slot masa mungkin 60 hingga 90 menit, di mana Anda tutup semua notifikasi telepon, tutup tab media sosial, dan beritahu orang sekeliling untuk tidak mengganggu Anda. Dalam tempo ini, Anda hanya tumpukan pada satu kerja saja. Kenapa ini berkesan? Sebab otak kita perlukan masa untuk masuk ke dalam zona fokus. Bila kita sentiasa bertukar-tukar tugasan atau multitasking, kita sebenarnya membazir tenaga mental dan mengurangkan kualiti kerja kita. Coba mulakan dengan satu sesi deep work setiap hari. Anda akan terkejut lihat berapa banyak kerja yang Anda boleh siapkan. Seterusnya, teknik kedua ialah space repetition atau ulangan berjarak. ini sangat berguna untuk daya ingatan jangka panjang. Daripada Anda coba hafal semua benda dalam satu malam, lebih baik Anda ulang kaji maklumat tersebut secara berkala. Contohnya, lepas Anda belajar sesuatu yang baru, Anda ulang kaji semula sejam kemudian esoknya, kemudian 3 hari lagi, dan seterusnya seminggu lagi. Ada banyak aplikasi macam Anki atau Quizlet yang boleh bantu Anda. Automasi proses nih. Kenapa ia berkesan? Sebab setiap kali kita kubah, ingat semula sesuatu maklumat, kita sebenarnya menguatkan laluan neuron dalam otak kita yang berkaitan dengan maklumat tersebut. Macam kita bina jalan tar, makin kerap kita lalu, makin kukuh jalan tuh. Teknik ketiga, jangan pandang rendah pada kuasa tidur yang cukup. Ramai orang korbankan waktu tidur untuk siapkan kerja. Tapi ini sebenarnya tindakan yang merugikan. Semasa kita tidur, otak kita bekerja keras untuk memproses dan menyimpan maklumat yang kita belajar pada waktu siang. Proses nih dipanggil memory consolidation. Kalau kita tak cukup tidur, proses ini akan terganggu. Akibatnya, kita akan jadi susah nak fokus keesokan harinya. Dan apa yang kita belajar pun mungkin tak lekat. Usahakan untuk dapatkan tidur berkualiti antara 7 hingga 9 jam setiap malam. Anggap ia sebagai pelaburan untuk kesehatan mental dan produktiviti Anda. Teknik keempat adalah senaman fisika. Ya, senaman bukan sahaja bagus untuk badan, tapi juga untuk otak. Bila kita bersenam, aliran darah ke otak meningkat, membawa lebih banyak oksigen dan nutrien. Senaman juga merangsang penghasilan sejenis protein yang dipanggil BDNF atau Brain-Derived Neurotrophic Factor. Protein ini macam baja untuk sel-sel otak kita. Ia membantu pertumbuhan sel otak baru dan menguatkan hubungan antara sel-sel sedia ada. Tak perlu pun berlari maraton. Cukup sekadar berjalan laju 30 menit sehari
atau buat senaman ringan di rumah. Kesannya pada fokus dan mood Anda memang luar biasa. Teknik kelima, amalkan mindfulness atau kesadaran. Mindfulness nih bukan sekadar duduk bersila dan kosongkan pikiran. Ia adalah latihan untuk membawa perhatian kita kepada masa kini tanpa menghakimi. Salah satu cara paling mudah untuk berlatih mindfulness adalah dengan Meditasi pernafasan. cuma duduk diam untuk 5 hingga 10 menit dan fokus pada setiap nafas yang Anda ambil dan hembus. Bila pikiran Anda mulai melayang, perlahan-lahan bawa balik perhatian Anda kepada nafas. Latihan nih akan melatih otot perhatian Anda. Makin kerap Anda berlatih, makin mudah untuk Anda kekal, fokus pada tugasan harian, dan tidak mudah terganggu dengan pikiran yang melayang-layang. Tekan butang suka. Kalau Anda rasa tips setakat nih bermanfaat ya, kita sambung. Teknik keenam ialah pemakanan yang sehat untuk otak. Otak kita perlukan nutrien yang betul untuk berfungsi secara optimum. Makanan seperti ikan berlemak yang kaya dengan omega 3. Contohnya salmon dan sardin sangat bagus untuk kesehatan sel otak. Blueberry yang kaya dengan antioksidan boleh melindungi otak daripada kerusakan kunyit. Brokoli dan kekacang juga adalah antara makanan hebat untuk otak. Sebaliknya, kurangkan pengambilan gula yang diproses dan makanan segera. Gula berlebihan boleh menyebabkan keradangan dan menjejaskan fungsi kognitif kita. Ingat, apa yang kita makan, itulah yang akan jadi bahan api untuk otak kita. Dan akhir sekali, teknik ketujuh, chunking atau memecahkan maklumat. Otak kita lebih mudah untuk memproses dan mengingati maklumat apabila ia dibahagikan kepada bahagian-bahagian kecil yang logik. Contohnya, kalau Anda nak hafal satu nomor telepon yang panjang, Anda pecahkan ia kepada 3 atau 4 bahagian. Konsep yang sama boleh pakai untuk belajar subjek baru atau menyiapkan proyek besar. Pecahkan tugasan besar TU kepada langkah-langkah kecil yang lebih mudah diurus. Ini bukan sahaja membuatkan tugasan itu nampak kurang menakutkan, tapi ia juga membantu otak kita untuk menyusun dan menyimpan maklumat dengan lebih sistematik. Jadi, itulah dia 7 teknik yang Anda boleh coba untuk tingkatkan fokus dan daya ingatan. Mari kita ulang kaji sekejap. Pertama, amalkan deep work. Kedua, guna teknik spaced repetition. Ketiga, pastikan Anda dapat tidur yang cukup. Keempat, jangan lupa bersenam. Kelima, latih mindfulness atau kesadaran. Keenam, jaga pemakanan untuk otak. Dan ketujuh, gunakan teknik chunking untuk memecahkan maklumat. Kunci kepada semua nih adalah konsistensi. Jangan harap akan ada perubahan drastik dalam satu malam. Coba pilih 1 atau 2 teknik yang Anda rasa paling sesuai dan amalkan ia setiap hari. Bila dah jadi tabiat, baru tambah teknik yang lain. Saya jamin, dengan usaha yang berterusan, Anda akan nampak perbezaan yang ketara pada keupayaan Anda untuk fokus dan mengingati sesuatu. Anda akan rasa lebih tenang, lebih terkawal, dan lebih produktif. Ingat, menjaga kesehatan mental sama pentingnya dengan menjaga kesehatan fisikal. Jika Anda rasa tertekan, terlalu penat, atau menghadapi masalah kesehatan mental yang lebih serius, jangan tergagap-kagok untuk dapatkan bantuan profesional. Bercakap dengan kaunselor atau pakar boleh memberikan Anda sokongan dan strategi yang Anda perlukan. Terima kasih banyak kerana menonton sampai habis. Saya harap video ini memberi manfaat kepada Anda semua. Kalau Anda ada teknik lain yang Anda amalkan untuk tingkatkan fokus dan ingatan, jangan sigen-sigen untuk kongsikannya di ruangan. Komen di bawah. Mana tahu, perkongsian Anda boleh bantu orang lain juga. Jangan lupa untuk tekan butang suka, langgan channel ini, dan aktifkan lonceng notifikasi supaya Anda tak terlepas video-video menarik yang akan datang. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Jaga diri.